Куракан чунне тыткӑнламалла. Пулас артистсем умне вӗрентекенсем ҫакӑн пек тӗллев лартаҫҫӗ. Ҫак сӑмахсене Чӑваш патшалӑх культура институчӗн студенчӗсем ӑша хываҫҫӗ-и? Хӑйсен ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне вӗсем «Ҫураличчен те эпир пурӑнатпӑр» спектакльте кӑтартрӗҫ. Артист пулма ҫӑмӑл мар. Хӳхӗм те чипер, яштака пӳ-силлӗ пулни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Тӗрлӗ сӑнара калӑплаканӑн ӑслӑ-тӑнлӑ, хӑюллӑ, ҫав вӑхӑтрах тавҫӑруллӑ та пулмалла. Чӑваш патшалӑх культура тата искусствӑсен институтӗнче вӗренекенсем ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫураличчен эпир те пурӑнатпӑр спектакле сцена ҫине кӑларма вӗсем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Виҫҫӗмӗш курсра вӗренекен Элӗк каччине Александр Игнатьева ҫуралман ача сӑнарне калӑплама шаннӑ. Куншӑн вӑл питӗ хӗпӗртенӗ. Хӑйне евӗрлӗ роле пурне те памаҫҫӗ-ҫке. Ман сӑнар ӗнтӗ хама питӗ килӗшет. Эпӗ вылятӑп ҫуралман ачана. Манӑн млекас аппа пур тата пӗчӗк хӗрача ӗнтӗ эпир иксӗмӗр килетпӗр хамӑрӑн ҫӗнӗ ҫемьен патне. Анчах та пирсем курмаҫҫӗ. Эпир вӗсемпе калаҫатпӑр, вӗсене итлетпӗр, анчах та вӗсем пире курмаҫҫӗ. Илеҫҫӗ. Вӗсем ҫывӑрнӑ чухне ӗнтӗ вӗсемпе калаҫасшӑн. Калаҫатпӑр эпир. Мӗншӗн калаҫатпӑр? Мӗншӗн тесен вӗсем пиремӗш пире ҫуратасшӑн мар. Эпир кулянса кайнӑ те мӗнле халь ачасем вӗлересшӗн вӗсем. Мӗншӗн те ҫамрӑк ачасем кирлӗ мар. Тен, вӗренӳ пӗрремӗш вырӑн ҫинчен те. Ҫавӑнпа та эпир хамӑрӑн аппапа хамӑрӑн мӗнле калас тӗлпулусене мӗнле калас тӑватпӑр. Ҫапла, тӗрлӗ сӑнара калӑпласа аталанать те артист пурнӑҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Ольга Ильина та ача чухнех сцена ҫине тухма ӗмӗтленнӗ. Пӗччен хӗрарӑм сӑнарне калӑплать вӑл. Эпӗ Тамара Львовнӑн сӑнарне калӑплатӑп. Амӑшӗ, Ленӑн амӑшӗ. Манӑн вӑл образ питӗ вӑйлӑ образ, мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗччен ӳстернӗ хӑйӗн хӗрне, пӗччен воспитани панӑ, образовани илтертернӗ, пӗччен ӑна ура ҫине тӑратнӑ. Ҫак спектакль, ман шутпа, вӑл пӗчӗк ачасене валли те, пысӑк ҫынсем валли те. Екатерина Орлова пьеси тӑрӑх лартнӑ «Ҫураличчен те эпир пурӑнатпӑр» спектакльте ҫамрӑк артистсем чунне парса ӗҫлени куҫ кӗрет. Актер ӑсталӑхӗн кафедрин студенчӗсем сӑнарсене ӑста, ӗненмелле калӑпларӗҫ. Кашни ҫыннӑн ӗнтӗ пурнӑҫӗ тӗрлӗ событисенчен тытӑнса тӑрать. Ҫын ҫуралать, кайран авланать, юбилейсем пулаҫҫӗ. Артистӑн пурнӑҫӗнче те ҫавнашкалах событисем. Сӑмахран, пӗрремӗш хут вӑл театр тӗнчине курать хӑйӗн куҫӗпе. Кайран вӗренме кӗрет ҫав шалти хӗлхем аталаннӑ хыҫҫӑн. Кайран пӗрремӗш хут сцена ҫине тухать. Пысӑк халӑх умне хӑйӗн хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартма. Паян чӑнах та ҫак событисенчен пӗри Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче вӗренекен виҫҫӗмӗш курс студенчӗсем халӑх умне спектакльте сӑнарпа тухаҫҫӗ. Тӗрлӗ шухӑш патне илсе пырать спектакль. Премьерӑна халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче СССР халӑх артистки Вера Кузьмина та пулчӗ. Куракансем сцена ҫинчи ӗҫ-пуҫа тимлӗн сӑнарӗҫ. Тӗлӗнтермӗш тӗнче ытамне лекнӗ халӑх сӑнарсемпе пӗрле вӗсен хурлӑхӗпе савӑнӑҫне пайларӗ. Маттур студентсен ӑста вылявӗ кашни куракан чунне хускатрӗ. Ҫавӑнпа та ҫураличчен те эпир пурӑнатпӑр спектакле куракансем хапӑлласах йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.